Buddho loke uppanno. พระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ Bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano. สาธุพร้อมกันดังๆ เลยค่ะ สาธุดังๆ เลยเนาะ สาธุ Jayassu jayamaṅgale aparājitapaññākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī Sukhaṇo ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. เอาละครับ พนักงานที่จะจุดพลุนะครับ ก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับ Kammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare. Kammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ